Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan beberapa gurutta, Pak Imam beserta jajaran pegawai syara yang hadir. Yang kami muliakan al ustazata yang bacakan ayat suci Al-Quran. Yang kami muliakan seluruh jamaah tasbih Kabupaten Pinrang yang hadir pada malam ini dalam program dari masjid ke masjid, mengajak seluruh masyarakat Kabupaten Pinrang untuk datang berjamaah. Yang kami muliakan seluruh keluarga besar almarhum Sumpulolota Abdul Rauf, yang pada malam ini kita kembali berkumpul, Bapak Ibu, dengan satu nawaitun yang sama. Ajaga mai selama hidupnya almarhum di dunia, sengaja tidak sengaja, pangkaukang kedo-kedo, cappalila mappassu ada-ada. Mapeddi nyawata, mapeddi atitta, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan, Bapak Ibu sekalian. Almarhum, Bapak Ibu, sedikit informasi yang disampaikan oleh Gurutta Pukate tadi, termasuk senang mendengarkan ceramah. Dan ternyata, Bapak Ibu sekalian, biasa nakkutana makkada niga macceramah kuro. Kalau kita senang mendengarkan kebaikan, Pak, pammase itu. Iyami ko engka to marengkalinga ceramah, natuli me makkere-kere atinna, paressa aleta. Iye ko engka tau marengkalinga mangaji radiona masigi, natuli me maja nyawana, tuli me makkere-kere nyawana, maladde wedding paressa aleta, Pak. Orang yang dibacakan Al-Quran, orang yang mendengarkan Al-Quran, orang yang ketika disebut nama Allah dan hatita tenang, pokoknya itu tappa'na sebenarnya. Iyanatu nakkada ayatna Puang Allahu Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Sebaik-baik bekal yang mesti kita persiapkan di dunia ini yaitu adalah takwa, Pak. Iya ku to sogi na makanja tappa'na, ko siseng itu nyamanna to sogi e. Pajaba na makanja tappa'na, ko toni tu nyamanna pajaba e. To sogi makanja tappa'na, yakin dan pasti de'na nalo sala waramparanna. Pajaba na makanja tappa'na, de' tona nalo sala jabatanna tu, batena mapparenta. Jadi bekal yang sebenarnya yang kita cari sampai malam ini adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setiap hari Jumat itu disampaikan oleh para habib di atas mimbar, aja je mulemba, aja musalai lino, iya ku de' mupasibokongi alemu nasaba teppe lao ri Puang Allahu Ta'ala. Walaupun Bapak Ibu dalam ayat Allah mengatakan, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Setiap manusia yang diciptakan oleh Allah di dunia ini, yang di mana kita diciptakan oleh Allah fi kabad, maka mesti kita akan merasakan yang namanya susah payah. Dalam artian, mesti kita akan diuji oleh Allah. Pada lain itu ujiannya. Ustaz Junaid letto ujianna, pattassiai letto, ustazai letto, idi letto. Biasa kiga mita oto tare engka oki-oki na monrinna. Kati biasa monrinna koro oto tare oki-oki na. Pada lain, pada lain lasai. Mammaling-maling anakna bali bolamu, aja mo maladda mupoda makkadamu, na degaga na deceng na, liwagapa matu mammaling-malinna pong. Aja na tuli ja na to me musappa ita di ja anu je ilalang bolamu. Cocok, Bu? Cocok. Siddi kucaritakki, iyaro Abu Nawas, makkualengngi ro bolana, pada ku massappai agaga. Iya engka bali bolana, iya bali, iya engka bali bolana, bali pakkadai, agamu je, lanya Abu Nawas kada ciccikku iyaro. Je inno mana bali bolana kuat. Bau ega pa bali bolana, pabbaliwi Abu Nawas, nakkadana bali bolana, iya Abu Nawas. De' je nakko lanya ciccimu ega tassappa na siaga janni sappa, nakkada Abu Nawas, de' memang nakko lanya ilalengi bolaku. Mape ni sappa saliweng? Nakkadana Abu Nawas, me mamalekki pagguruang bali bola. Terkadang musalai bolamu sappai ja'na tauwe, tapi de' mite ja'mu liwa paloppona ilalang bolamu. Begitu, Pak. Jadi, ya kuangka tau salai di lino, jadi kuangka tau mate ko lino, kebetulan na engka atassalanna, maka pasilamba watakkalena, pasilamba atassalanna, degaga me icerita, kecuali Bapak Ibu sekalian, pammase nenia kanja'na wattunna tuo ko lino. Saya sering sampaikan, engka tu tau, Pak, 20 ni taung yawana tanai ilemma. 20 ni taung yawana batu nisangge batu mesai. Bisa jadi buruk buku-buku, buruk watakkale, loda mesana, tapi engka ciddi dalle buruk nasalewi, passengaranna kaminang makanjai nasalengi daripadanna rupa tau. Falsafah orang Bugis mengatakan, alai sipa'na pajjewe. Iyaro pajjewe masempo namaroa. Artinna, de'to namasoli pajjewe, masempo, tapi iya kuangka roa tuli sappe pajjewe. Mappanre tamma tauwe isappa pajje, ulangi, Bu. Mappanre tamma tauwe isappa pajje, mappabbotting isappa pajje, tuli sappa. 20 juta mualliangngi sapimmu, mukonro munasui, na de' mutaroi pajje, na mualengngi pimang yolona, nappi durona nacuba pimang, nagore meho ko pimang, woi pajjena. Makanja je tu, Pak, ya kuangka roa natuli nasappa ki tauwe, nasaba de' cetta. Mettani matu isalai Penrang, mettani matu mate, tapi be pada kutuo mopa ki ko Penrang, apa tuli makkeda tauwe, benneng engke anu, penyameng paje ko engke anu, tapi engka tau pattuo ko Penrang tapi harap mate. Iko engka roa rocas. Nappa me mangolo tama tappa sibici-bici maneng te makkeda bau engkasi. Engka tu coppa kada mapi di pada mate ro. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Makanya dalam hadis Nabi mengatakan, Bapak Ibu, khairun nas anfa'un linnas, khairun nas ahsanu khuluqan. Sebaik-baik manusia itu karena ada manfaat kepada manusia yang lain. Contoh-contoh. Ini kan dari saudaranya Pak almarhum Abdurrahman. Malolo mo, Pak, jadi? Iya. Saudaranya Abdurrahman Rauf ini ada dua yang saya kenal. Yang pertama Kasudi, yang kedua Kasulema. Dan masing-masing aktif dalam kegiatan keagamaan. Kalau Kasudi aktif di Tasbih. Kalau Kasuleman aktif di Paskas, Pasukan Amal Soleh. Ini mohon maaf. Kalau itu, Pak, yang terus dikenang Bapak, tuli iyaro le jama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kita meninggal dunia, mate ni matu, nalo mattasbe tauwe, de' napaja tuli kenang. Ai, benneng engke anu, kada mage. Nawaddikki macci kotona. Benneng engke anu, kada mage. Nyameng paje. Tuli ero pameccarita ro. Ada manfaat kepada manusia yang lain. Pe benneng engke anu, we, kada mage. Natuli alena je mattarakangi barra anak-anak yatim piatue, pasukan amal solehnya. Ini kan ada hadis Nabi mengatakan, Bapak Ibu, "Al-hajju mabrur laisa lahu jaza'u illal jannah." Nakkeda Nabitta, Iya kuengka tau turusi parenta hajjinna, na itarima hajjinna, degaga pappawalana kecuali suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi Nabi mengatakan, kalau di antara kita ada yang peduli kepada anak yatim piatu, engka manfaat lao ri padatta rupa tau, engka manfaat lao ri padatta anak yatim piatu, maka Nabi mengatakan, kahataini fil jannah, sideppe jari telunjuk jari tengah Nabi telappa-lappa sirapa. Makkada orang seperti ini masuk surga, tapi de' nattama bas surga, sideppe ka matu ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi, ko engka haji baru, baru-baru dari tanah Mekah, mabrur hajitta, Bu, Pak, maka itarima hajitta, suruga pappolana. Ada haji baru? Alhamdulillah. Mana? Alhamdulillah. Iya, Masya Allah. Oh, istrinya kasih. Kamu bajilla. Ya ampun. Saya mohon maaf, Kak. Saya mohon maaf khusus haji baru. Aja tu baru mana? Yang pada haji lain. Polena tanah Makkah de' namanya kisapan. Polena tanah Makkah de' namanya kisapan. Aja. Maka tu di pengkalinga, oh, tuli fungaji mani. Tuli fungaji, fungaji, fungaji. Ini saya mohon maaf. Tapi kalau kita peduli kepada anak yatim, engka manfaat lao ri anak yatim piatu, maka yakin dan pasti. Ada anaknya almarhum, Kak? Ada. Istrinya masih hidup? Oh ya, mana istrinya? Oh iya, oh, lolo tuh. Jadi, yang sekarang pada malam ini, Pak, anaknya almarhum status yatim. Siapa yang peduli kepada anaknya almarhum? Kutanya pada di mana pengaburiannya? Saya mohon maaf, Pak Buah. Namo de' mualengi doi anakna kasi almarhum. Musappuru bang ulunna, nakkada ita ku malampe sungamu nak muita deceng, maka di situ melapa riona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kan itu pernah pulang dari Nabi lisunna pole malleppa. Ada anak kecil yang terus menangis, Pak. Ada anak kecil terus menangis. Anak kecil itu menangis, Rasulullah bertanya, "Aga paterriki, Nak?" Aga jawabannya nanae? "Ya Rasulullah, andaikan tuo mopi indokku, andaikan tuo mopi ambokku, ya Rasulullah, engka tona pada sibawakku lo malleppa sibawa ambo indokna. Iya, ya Rasulullah, mate manenni indokni yekia ambokku." Ma Rasulullah meneteskan air mata dan Rasulullah mengatakan, "Pajetterri, Nak, ye makkukoe ambokmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekarang kakakmu adalah Fatimah, anakna Nabitta, Bapak Ibu sekalian." Jadi, saya tidak, de' kupagguruki sininna pangamureanna kasi anakna almarhum. Siapa yang peduli kepada anaknya almarhum, tanya pada di mana? Abaja sangadie pale kasi kumaloppo-loppo ni cedde na tassarai. Aja lalu kasi tabacciwi, tapi ingatkan yang baik di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Pak Bu, yakku meki napakalebbi Puang Allahu Ta'ala, khairun nas ahsanuhum khuluqan. Yang disampaikan oleh gurutta Pak Imam tadi termasuk almarhum ini, Ustaz, orang sabar. Cocok dong. Termasuk almarhum to manyameng ose, Bapak Ibu sekalian. Orang sabbara, to manyameng ose. Ini, Pak, sesuatu yang ditinggalkan oleh Rasulullah dan yang disempurnakan oleh Rasulullah, yaitu adalah akhlakul karimah, akhlak yang baik. Iya mitu namagaratta-garatta kinita tauwe, Pak, ku makanja sipae. Karena persoalan garatta cantik itu ada masa nonaktifnya. Cocok, Bu? 17 tahun kita pandang cewek atau perempuan mesti, Pak, namu bedda aga napagi itu 17 tahun, allolo ko tappana. Tapi kalau 71 tahun, Bu, taddeppangi kamaraga. Namu bedda aga mupake, allisu maggalombang. Wasagai ku karang-karang, itamui. Artinya ada masa nonaktifnya ini, Pak. Andaikan persoalan ketampanan dan dihargai orang, oh, Pak, mohon maaf. Maladde nihargai pa Nabitta, na degaga kala garatta Nabitta. Nakkedana ibu-ibu Nabi Yusuf, kambocci garatta Nabi Yusuf, ku mesi pasideppe Nabitta. Iya tu garattana Nabi Yusuf, de napalembang ko garattana kusture seppe na tau. Apa garatta Nabitta? Luar biasana garattana Nabitta, Pak Buah. Yakku tudang-tudang Nabitta, naengka tau de' namagaratta tudang sideppe Nabitta, otomatis lettu, langsung maccio magaratta iyaro tauwe. Apa tu idi kuttudakki sideppena to garattae? Tattamba garattana anu, tattamba jamasatta ini. Tapi apakah persoalan akhlak? Apakah persoalan ketampanan? Tania akhlak, Bapak Ibu. Nakkadana tomatoatta, "Oh anakku, yaku me musalai kampongnge na, nasaba meko maccana, namo de' muabela salai kampongnge na, ku meko macca." Yaku meko maccana, na me musalai kampongnge, namo de' mabela salai kampongnge na. Tapi yaku meko macca na me mupakanjaki sipa'mu na, pabela musalai kampongnge, namudisu mancaji cahaya di tengah-tengah, Bapak Ibu sekalian, masyarakat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Jadi ini yang sebagai pembuka yang pertama dimuliakan subhanahu wa ta'ala, almarhum punya manfaat kepada manusia yang lain. Yang kedua, sabbara, mammase-mase, dan ini termasuk terbilang akhlakul karimah, akhlak yang baik. Ya, selanjutnya, almarhum meninggalkan kita mesti engka saba'na. Igaga tu tau penra langsung leppo mate tanpa saba'. Istilah mi tu makkupe tama si penrang. Mape pale na mate anu, icedda ustaz. Kenapa nangka iya ustaz? Silalona pole masigi majana saddi mate ustaz. Icedda. Kaka siaga umuru'na, kada 60 taung. Kaka de' ni cidda iya tu, ettana tu tuo. Yasengnge mate cidda, anak-anak silona jaji mate, iyanaritu cidda. Pada apa persiapanna? Ku 60 taung, masa degaga persiapan? Na de' napassuki Puang Allah Ta'ala, paku de' nalekki persiapan. Ipassuka pa rupa tau ko de' nasisabbi jo sibawa Puang Allah Ta'ala. Musabbiwi kaga makkada iya puammu? Makkadaki iye, musabbiwiki. Yang pertama iya mator pale ajjalamu ikidoi. Iyanatu ampai asengnge amatengeng inrang. Mape na inrang? Apa puraki majjanci. Iya mator ajjalamu ikidoi, janci. Jadi istri saudaranya almarhum, saya tidak katakan benena almarhum aja muterri. Ini juga ibu, maaf khusus ibu-ibu ini ya. Biasa tu loki mamalaya budi mate lakkena sibawatta, tappa terri benena, oh musappuru suluna. Aja je muterri, musessa tu lakkemu. Manyameng ladde mupoi ko patana lakkemu mate. Menangis yang dilarang, do. Pertama, menangis kapapau. Pangkamai matu terri, oh suruh paja terri. Ai haja ne tumpau, atu terri, Pak. Oh indo, benneng iya jagai ko indo, de' pamu mate indo. Akkada anrinna, oh berarti abbuno indo itu. Iya jagai. Nah, itu menangis seperti ini. Engka paliwa pajana terrina. Oh ambo, manakka tappa mate ki mbo. Na de'pa to pura mattanda tangan mana. Suri pajana terri, lapalallu mana ye. Tapi kalau hanya keluar air mata istrinya almarhum, keluar air matanya saudaranya almarhum dan menceritakan kebaikan-kebaikannya, itu tidak jadi masalah, Pak. Namo je pekko bateta pasabbari ku kalanyakkangi tau masara to tu nyawae. Masara nyawae, Pak, apa maladde ipoji. Tapi almarhum dan seluruh keluarganya almarhum sampai malam ini menerima dengan penuh istiqamah kepada Allah dan melalui ayatnya Allah. Itu kalau kita dengarkan diumumkan di masjid, inna lillahi, toh, itu kan keto mate pakai umumkan ke masjid. Cuman ini, Pak, saya berbagi cerita, karena di kampung saya, Pak, di Tosulo itu, yang selalu umumkan pengumuman ko engka to mate atau pengumuman biasa, itu li bapakku, Pak Were, amboku. Karena engka kupodangi amboku, makkadaka ambo, iya ku tau umumkan kematian, bedakan sibawa pengumuman biasa. Kenapa sinangkana? De', Pak, nappa mu tette-tette mekke, Mbo, angkana tu maselang, nasa si amatengeng. Engka tu tau panappi ku panitia, kada, "Aja marukka, to mate tu mai." Jadi kale, pekko pale na, kada ka iya ku pengumuman to mate, palap-palappai barisallatta. Jadi nappaki mabbarisallang, listrik tu makkada to mate tu mai. Agana tu makkada amboku, "Assalamualaikum." Makkada maneng tu mate tu mai. Iyami kuna palessiwi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cappu beppana tukangnge. Apa tania ba tukangnge ganrusu. Itu mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Jadi artinya saya kembalikan, Pak, kalau dalam keadaan lobbangi nyawana, dalam keadaan bersedih, Bapak Ibu sekalian, itu diwajarkan. Tapi ingat, serahkan kepada Allah. Makanya hari pertama meninggalnya almarhum, semua keluarganya mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ayat ini, mohon maaf, Pak, Bu. Ayat ini bukan hanya sekedar dibaca melalui mulutta, melalui lidata, tapi ayat ini sebelum ipassu pole ri timutta, attembakkan itu jolo tama ilalang atitta, maka pattongi atitta makkeda, "Inna, sesungguhnya, oh Puang, liwa laddana kupoji lakkekku, tapi liwa pa laddata mappoji Puang, nasaba degaga punnana sitongeng-tongenna almarhum kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Saya sering sampaikan ini, Pak, dari ceramah ke ceramah. Iyaro idi rupa tau termasuk pattasie, de nawedding yattuang ale. Apa andaikan manusia yang mampu, Pak, na degaga dottoro malasa ke rumah sakit. Tapi secara bukti nyata, engka muto dottoro, de nulle sali onroanna. Yakku akkala mai pake, manengka dottoro malasa. Na alena sonti tauwe, alena mimpus tauwe, alena maling pabbura tauwe. Weh, ternyata, Pak, engka dottoro more-more bolokang. Andaikan elo ulleta, yattuangi aleta rupa tauwe, yakin dan pasti di Kabupaten Pinrang ini yang paling aman rumahnya polisi dan tentara. Tapi secara bukti nyata, engka muto polisi tentara lenya manu bangkona. Coba nih, gini. Mita laleng beritae, mabbali bola ko tentara, na magi Pak Komandan kada laba si bang, manu bangko dua. Padahal dia pengaman, Pak. Inilah yang dikatakan dalam Al-Quran, Bu. "Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu rabbul alamin." Iya ku Puang Allah Ta'ala me paggangke agaga ko Penrang, pa degaga mulle mahalai. Ibeki mite buttinna, iya ku massuki matu pole tendae. Pacenga gare ulutta cinampa sebelum menre yase otoe. Ita ro langi, langi mapetta degaga paggangkanna menre. Tapi baja kuele, ku mekki lo jama-jamatta, pacenga gare ulutta mita langi, langi liwasianna, Pak, degaga paggangkanna lattu menre. Badi'us samawati wal ard, degaga pancaji langi lino kecuali atas izin dan kemampuan Allah. Tidak ada yang membolak-balikkan antara siang dan malam, mati dengan hidup, sehat dengan sakit, kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya keluarganya almarhum menyerahkan musibah ini, menyerahkan ujian ini kepada Allah penuh dengan keikhlasan. Iyanatu ampai ikhlas tarimai paccobae, maka Allah katakan, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Malaikat, berikan keselamatan kepada seluruh keluarganya almarhum nasaba engkana sabbara tarimai paccobae. Yang kedua, patabbollo-bolloangi pammase lao ri sininna keluargana almarhum nasaba engkana sabbara tarimai paccobae. Dan yang ketiga, muhtadun, berikan petunjuk kepada seluruh keluarganya almarhum nasaba engkana sabbara tarimai paccobae. Aga petunjukna suamita? Apa petunjuknya saudarata? Apa petunjuknya iparta? Degaga niangkalinga suarana mappangaja. Degaga nitu lakketa makkada, "Beneku, aja kasi takkuatu. Silessurakku, aja kasi takkuatu." Tapi cukup pandang kuburannya dan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memandang kuburan, memandang orang mati, memandang jenazah, memandang mayit. Maka ketika kita mengingat kepada Allah, itulah yang dikatakan oleh Rasulullah, pappangajaran de'na matte'e, Bapak Ibu sekalian. Pak, de'na tu nulle matte to matewe, Pak. Tamaki kibburu namo siaga kata-kata mupodangi, de' tu na matte neneta. Apa tu yanu biasa kulo masyarakat kibburu lattu nappakke nenena. Oh, nene, mangoto manenni tauwe de' pa iya ku mangoto. Denning wedding matte nene, nakada namo iya de' tu pa ku mangoto biasa. Padahal, Pak, kalau masuk berziarah kubur itu dua minimal kita bawa. Pertama adalah bawa mengingat mati, yang kedua adalah mendoakan orang tua mati. Saya tidak katakan syukur ki apa mate lakketta, bukan itu. Tapi saya hanya katakan malam ini syukur ki apa engka mopa tutu nasale almarhum. Andaikan degaga tutu nasale almarhum, niga meddio esso matena? Niga me kafani, niga me sempajangi, niga me lammai, tapi niga pale pigau to tuona. Makana tu, Bu, kalau puraki massempajang, aja na muali ro illo doangangnge. Maka to tu biasa millo doang, de tu kusse macculi-culi gamaga. Oh Puang, palattu siseng akkama lino. Naku kita maneng appoku madeceng. Kukutana memang tiwani, Bu. Saya bertanya sama ibu malam ini. Bu, oh, Ibu. Tapi lala muto matanna. Tapi engka to tu matinro lala matanna. Bu, saya bertanya, Bu, Ibu, moki hidup sampai hari kiamat? Meki mate lettu kama lino? Alhamdulillah. Appanna pale? Siapa yang meninggal, Pak, di hari kiamat, saya tidak katakan celaka. Tapi saya katakan orang rugi. Kenapa rugi, Ustaz? Kalau kita meninggal di hari kiamat, kira-kira niga me dioki, namo paddio labato. Niga me sempajaki, namo passempajaki labato. Niga me pasuruki, namo pasuru labato. Maka malam ini saya katakan alhamdulillah, karena kamu patutuna salah almarhum. Harta yang ditinggalkan oleh almarhum itu bukan karena adanya rumah, bukan karena adanya tanah, kalupang kepale. Harta yang ditinggalkan oleh almarhum, Pak, keluarga yang soleh dan soleha. Tana maloa, tana macikka, muabbage cappu. Namo simeter tanrena sertifikat e, naku mate punnana, namo bage-bage, muallagai cappu. Tapi yang tidak ada habisnya, yang ditinggalkan Bapak Ibu sekalian adalah keluarga yang soleh dan soleha. Dan pada malam ini meninggalkan keluarga yang soleh dan soleha karena ada tiga sedekahnya keluarganya almarhum malam ini. Apa yang pertama sedekahnya? Kita dengarkan ustazata membacakan ayat suci Al-Quran. "Man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah." Bukankah setiap huruf yang dibaca oleh ustazata tadi dapat 10 pahala untuk almarhum? Yang membaca dan mendengar sama-sama kita dapat pahala. Itu luar biasanya itu Al-Quran. Tuda-tuda miro una marengkalinga baca Quran, runtu manenni pahala. Dulu itu, Pak, tidak ada apa-apanya kota Makkah sebelum Rasulullah hadir di tengah-tengah kota Makkah. Tapi sampai malam ini tidak ada orang Islam, Pak, tidak mau pergi ke kota Makkah. Degaga tau melo, pasti melo maneng ki lo Makkah. Kenapa Makkah mulia sampai malam ini? Karena salah satu akibatnya ada Al-Quran yang pernah turun di Makkah. Kalau rumah ta mau mulia, kehidupan ta mau mulia, kehidupan rumah tangga ta mau mulia, maka hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kehidupan ta, Bapak Ibu sekalian. Banyak di antara Bapak Ibu, di antara anak-anak yang lahir, Pak, ibunya bukan ustazah, bapaknya bukan ustaz, tapi anaknya bisa hatam 30 juz, bisa hafal 30 juz. Ini mohon maaf. Jadi ya tu, Bu, ilaleng bola, Pak, kalau mabela-bela ero pabbici-bici anu maja ilaleng bola, hidupkan saja Al-Quran dalam rumah. Saya sering sampaikan itu, engka to je wita nagattu-gattu mi korangi monrina pintunna. Apa silollo minnya-minnya manana. Kadage bue, karo ya ustaz e. Iye minnya-minnya mana, iye korang ustaz e, Ayatul Kursi ku gattu. Kenapa tujuanna? Supaya de natama setangnge, ustaz. Duang rupa apa tu setang, Bu? Mallino de na mallino. Yaku mallino tama, nalollo minnya-minnya iyaro. Tapi yaga pi pale, supaya mabela setang mallino, setang de na mallino, yaku engka tau pamelo masala-sala tama bolata, karena kita sering hidupkan Al-Quran, maka akan dibalikkan hatinya, Pak, Allah akan memberikan hidayah kepadanya. Makanya caranya adalah hidupkan Al-Quran dengan cara membaca. Dan malam ini, alhamdulillah, dapat ki pahala bacaan Al-Quran karena passidakkana keluargana almarhum. Yang kedua, pada malam ini dapat ki pahala mendengarkan ceramah sama halnya menuntut ilmu ki. Degaga rogitta lamai, Pak, Bu. Seluruh jamaah tasbih yang hadir pada malam ini yang daerahnya masing-masing berbeda. Dan alhamdulillah, degaga rogitta pajokka watakkaleta tudang marengkalinga ceramah. Karena Nabi mengatakan, orang yang dalam keadaan menuntut ilmu, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Dan duduk-dudukta malam ini, pada laona, ku ibukaraki lalatta menuju surga Allah dengan semudah itu, liwa gampanna dibulakkan oleh Allah. Jadi gaki to de mettama suruga, melo maneng ki tama suruga. Pacceramai mettama suruga, to marengkalinga ceramah metto tama suruga. Yaku yalekki pilihan neraka sibawa suruga, tattai suruga maneng. Namo pekko mammaling-malinna yanu, ku malasa baja sangadie, namu bicikkangi dua, suruga atau neraka, namo kero bangina kada to uga. Suruga maneng, Pak. Kadang rome mulawi suruga ka uga, suruga, tuli suruga. Iyami ku suruga me talau, Ibu, iyana ipigau wennie. Mangingi pi tauwe, makkareso pi tauwe. Jadi ko engka bali bolamu pattasbe, namarepe lo mabberejama. Kada me ko lonro tu, kame kilo Lembang. Oh, bela topa tu e. Aja moje muliwa, muliwa ge suruga. Kira-kira aga wedding podang. Podangngi makkedae, sappo. Alhamdulillah, kukuliweng suruga. Pakkutanaku ya, mudapi muga iko? Iya ku to malliwa weddikki lisu. Iyami ku de to maddapi, kosong-kosong. Tania bettuanna carita itu makkeda muliwa ge suruga kuliwa bateu massempajang. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Jadi Pabu tadampai kamaraja passidakka kedua yang ditinggalkan oleh almarhum dan seluruh keluarganya adalah mendengarkan ceramah. Dan yang ketiga, Pak, passidakka yang ditinggalkan oleh almarhum Bapak Ibu sekalian untuk keluarganya, ya insya Allah pada malam ini, ya ku furani matu ibaca doae, tappa engkani tu matu keluargana almarhum pole yase pano beppa dos. Engka miro. Ya, itu kan tu biasai ka makkuero. Ku furani baca doae kada, "Oh, bage, bage." Jalani matu, engka mala dua, engka mala tallu. Yang penting aja pada kampunna yanu, bolling kito mi ibu-ibu e. Ternyata pitu yawana kalefana. Ini mohon maaf. Tadampai kamaraja gua. Pak, mohon maaf, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Keberkahan itu bukan persoalan banyaknya. Barakka mi gitu aku sappa nallo ka manya. Ampai mega beppa kuala barakka na ku sappa pani ku sekada anro dosse nonro barakka. Berkah itu, Pak. Namoni cedde muanre ku magalaki massempajang poni tu barakka na tu muanre. Namo sapito dos mucappuki. As-salatu khairum minan naum. Tapi ini, Pak, udah. Apa ini? Ajinna kapan ada? Makkeda sappa me muanre kada pitu. Kusappe barakkana. Wah, ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Saya mohon maaf di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai seluruh keluarga yang ditinggalkan, mana kaso sadaqatun min mal. Degaga itu to maraja sidakka pakasiasi Puang Allah Ta'ala, wah. Degaga. Iya tu yasengnge passidakka, de nakkeda doi bawang. Ipajokka watakkale lo marengkalinga ceramah passidakka to iya tu. Iya sidakkaeng kekuatannya. Tolo tuda-tuda marengkalinga ceramah iya sidakkasi wattue. Wedding jaji, Pak, to lisu bola weddikki matinro-tinro, tapi iya sidakkasi wattue lo marengkalinga ceramah passidakka to iya tu. Passidakka de nakkeda doi, palipa, pabaju, Pak. Nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Engka passidakka ilalenna tappata buliwa ringanna. Oh, tege monro okkoi, okkoi timutta. Siduppaki padatta ibu-ibu, siduppaki padatta bapak-bapak. Tappa micawa cabberuki lo ri padatta bapak-bapak, padatta ibu-ibu. Tappa matannang atinna tauwe nasaba cawa cabberuta, termasuk passidakka to iya. Ini mani modele timutta, Bu. Pekkuluanna lo kanan, pekkuluanna lo kiri. Itu Bapak Ibu sekalian. Bahkan saya sering sampaikan, Pak, yaku de ji mulle massidakkangi tedomu sapi na massidakkang. Yaku de mulle massidakkangi sapimu, assidakkangi bembe'mu. Tapi ku bembe de to mulle massidakkangi, assidakka bani manu'mu. Tapi ku manu de to mulle massidakkangi, assidakka bani tallona. Tapi engka tu tau, Pak, pameni mammaulu si tauwe. Yaku mammaulu tau de nakkeda bawa tallo lo masigie. Tapi ku maddappai tauwe, pung, yolopi makkarambang. Anre tonna. Degaga lamai. Alhamdulillah, degaga lamai. Tapi yaku de mulle massidakkangi tallona manumu, assidakka bani tainna. Yala pupu bunga-bungai. Tapi ku tai manu de to mulle massidakkangi, adua na massidakkang. Kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase rupa datta rupa tau. Di, engka bali bolata, Pak. De to kasi namega waramparanna jadi degaga wedding nassidakkaki. Tapi yaku masaraki, oh, yolopi ya mallali kadera, passidakka to ero. Aja tuli me mubilang itu nasaba eganna doina. Aja tuli me muaseng sappoku yoro pangka jabatanna. Aja tuli me muaseng anu makkada, "We, anukku yaro pamega doina." Marepe massidakka. Tapi yakku engka bali bola ku to masara tappa luppa lo baliwiki, termasuk passidakka to yero. Iyanatu ampai buaja na tuli HP-mu tuli mutoddo, mutoddo. Engka makkukoe patuli HP-na menno toddo na toddo bali bolana sampu de nasara. Tapi nusseng maneng makkeda, "Labu to ko Benteng, mabbuang to ko Kariango, kasi silappu ko Barru." Napala maneng to mabelae, nangka bali bolamu sampu de mualai sara. Anyaso patuli to mabelae mi najampangi, apa engka yaseng video call, namba lo Samarinda, apa kabar anggota, namba lo Tarakan, napattaro lo Malaysia, apa kabar Paci? Gangkanna alena mapaddi wattanna, nappi naobbi bali bolana. Waika e, nakkeda bali bolana, "Obbini pacimu ku Malaysia." Ini mohon maaf, Bapak. Jadi, saddampaika maraja, Pak, saya kembalikan ke passidakka. Wahai seluruh keluarganya almarhum, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Bukankah Allah katakan, infakkan sebagian harta yang engkau miliki? Dettoni amanah, Pak. Sebagian harta yang engkau miliki, infakkan, sedekahkan. Ini mohon maaf. Jadi dettoni amanah. Bersedekah itu, Pak, le istilahkan pada laona tula balai. Contoh, yobbi Pu Imang lo bacangekki nanreta. No? Yobbi Pu Imang. Engka tu yalengi Pu Imang ku pura mabbaca. Ifatama ilaleng kantonna. Ini mohon maaf, Pak. 50, 100 sappu mualengi Pu Imang, tania tu pasogi Pu Imang. Aja langsung mai mureke makkeda, "Baik, iga tu pasalengi Pu Imang, sogi gai?" Tania tu pasogi Pu Imang. Iya tu mualengi Pu Imang tula bala. Yasengi tula bala, sebelum engka abala no ri keluargata, tulai melalui passidakka yalengi Pu Imang. Karena salah satu yang menjauhkan bala bencana adalah passidakka. Maka diistilahkan tula bala. Iyami kuangka tau pa, luttu mani pangatana, nappa mi massidakka, tannena tula bala itu, bala tula. Ini nomor maaf Bapak Ibu sekalian. Maka degaga to maraja sidakka pakkasiasi Puang Taala. Yakku mega tanah-tanatta pa, engka tu mesti mupaneng. Yakku mega pakkiringatta, engka tu duppaiki. Iyaro bawang prinsip ro. Yakku engka mutaneng, engka tu musappa namuduppai. Yakku engka mukiring, engka tu musappa duppaiki. Jadi semakin banyak kita tanam, engka duppaiki, dan semakin banyak kita kirim, mesti engka duppaiki ri semonrinna Puang Allahu Ta'ala. Karena sebenarnya dua ngasso mi topa, lino akhirat, akhirat lino. Yakku pura lino, mesti akhirat. Mesti Bapak Ibu, dan tidak ada istilah untuk kembali dipinra untuk taubat. Walaupun nantinya ada sekelompok manusia pamacokkani timunna mobbi Puang Allahu Ta'ala. Engka tu matu tau pabettui Puang Allah Ta'ala nobbi. Rabbana, oh Puang, absarna, witani pakkita matakku, engka tau minung wai falla liwa fallana, rede-rede tama ilaleng watakkalena, hancuru watakkalena. Eh Puang, witani engka tau manre anu maddori-dori napatama ilaleng watakkalena, hancuru watakkalena. Wangkalingani Puang, siselleni tau gora nasaba peddi, siselleni tau gora nasaba metoba, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu, ini mohon maaf. Tapi ye kuangka tau malasa, natuli Puang Allah Ta'ala natappui wettunna malasa, ammuda laloppu itu. Jadi kuangka tau mammali-mali tappa malasa, tapi wettunna malasa natuli Puang Allah Ta'ala nobbi, modala itu. Aja si mupodai makkeda, iya mani tu mobbi Puang Allah Ta'ala, malasa to mani. Modala itu. Ye kuangka tau paliwa paccaritana, de nangka napigau'i parenta Puang, de nangka namassikkiri, tapi liwa galakna maccarita. Iya to mani nobbi Puang Allah Ta'ala, mapeddi to mani sinna. Ibu, biasa ki mangkalinga sikkiri peddisi? Biasa kita engka tau bali bolata de nangka namassikkiri. Tapi tette 2 subuh tappa mangkalinga bali bolata massikkiri. Apa sikkirina? Allahu, Allahu. Iko engka tau pana Allahu, monrinna tu mapaddisi itu. Allahu, Allahu. Nakkadana beneta, "Pak, Pak, utu ko." Kada mapa si? Kada nari bali bolata pole mattareka. Nakkada lakketta, "Mapa si nangka?" Engkalinga je, engkalinga je. Pa iya tu ku tette 2 subuh, pasunyi itu. Engkalinga. Allahu. Nakkada lakketta atinro. Siruntuka ri pabbalue, antalaginna lima paddissinna ro. Tapi ye kuangka tokkoro pa mapaddissinna na Puang Allah Ta'ala, tappu modal loppo iya tu. Dega pa nakkada Nabitta, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat ya'nil maut. Man aktsira dzikra al maut ukrima bis salas." Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, tellu tu tuli ningarang, tuli melo toba, tuli melo beribadah, hatinya ingin selalu bersyukur kepada Allah. Ya ku maladda moki maringerrang lao ri amatengnge, Pak, na tuli melo ki toba. Janna to toba silalona. Mate gare anu, manengka je mate na wenni siruntuka. Mate. Akkido-kido toluna. Mate tongeng, mate tongeng tau e. Tapi engka je tau pakkido-kido bulunna, tapi de pada sempajang. Tapi engka mo arapeng ero pakkido-kido ulunna, iyami ko tuli mattittilingngi. Nde, nde. Iyami ko kido-kido ulunna harapeng itu, berarti mappattongeng itu. Engka tu nacoroni mai sadar itu. Apa iya tu ku marengkalinga tu ceramah, pada itu nakido bang ulu ya. Ada dasarnya itu. Natikkeng ku akkalanna, naddeppareng tama tappana. Iyanatu nakkua. Tappaku. Mengaku e. Iya mi ko engka to marengkalinga ceramah na mareppe kido. Tem, to matinro iya tu. Engka pun apa ku kita mareppe kido. Nampa de na malampe ceramah cedde mari. Ni, engka to kita dua mangale. Ero dua mangale ro ku kappa matu mangale paja na pingsan mani monri. Ini mau maaf. Selanjutnya Bapak Ibu sekalian, jadi de na mate bawang tau e, Pak. Ada sabab nalekki Puang Allah Ta'ala, ada tanda-tanda nalekki Puang Allah Ta'ala. Malasa ga almarhum Abdul Rabbi? Detto di? Demam. Malasa tu. Ye. Jadi almarhum Bapak Ibu dalam keadaan demam. Malasa. Engka sababna na mate. Iyaro malaikat maut, malaikat Israil, wattunna ijillo mancaji malaikat maut, tugasnya mencabut nyawa. Inilah, Pak, tugas sampai akhir, Bapak Ibu sekalian, akhirnya dunia. Akhirnya malaikat maut mengatakan, "Iya ku iya musuro cabut nyawana sininna makkinyawa kelu termasuk atatta Puang. Tuli asakku tu pena tappu matu atatta iko engka to mate." Engka si to mate ko penra kada si malaikat maut si. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kupancajangi saba amatenganna tolinoku, wedding asabu, wedding tu saba natappu." Terbukti tu. Mape pale na mate anu, engka tu kada malaikat maut si, aja macai cocok malaikat maut memang. Tapi yang lebih banyak, Pak, mape pale na mate anu. Agani tappu sabana. Malasai, kolesterol, tensi, tekanan, gula, majana sadding, nalappo to, engka tu. Mape pale na mate anu. Nangkami wennie, menre tekananna, apa iko sibbici. Kada, "Hei, mangoto baru tu bali bola." Cuma de panaleng kamu piko Makassar. Ba, tappa menre tekananna. Ini mohon maaf, Bua, siparingarangi, kina kuparingarangi, ale kuparingarangi tokki. Ini di luar dari kematian dulu saya bahas ini. Iyaro ku bali bola madeceng, macco toni tu madeceng ini bali bolae. Iya ku bali bola engka otona, sukkuru ladda ko, Bu, engkana wedding minrang. Meko je mapa pa ku malasaki, majai sadding. To majai sadding gandeng motor bai palang pappana tu buraloka. Nakkada loko sia minreng otona yanu. Nyameng papa pura malli oto yanu. Apalagi ku meki lo mangantara botting, na dena musisuru makkutana ko bottingnge. Engka to kasi biasa kasi. Macella bat matanna makkutana. Kosong otota. Kosong otota. Naruntu la sekke kada pol. Tappa lattu bottingnge la sipaddua benena yase. Nakkadani anu ikuna mballe anu kada pol, kada e pattungka. Depa kumalli oto nacarita memenna. Pattungka tu. Ini mau mabak, Pak Ibu. Jadi taddempangi kamaraja, Pak. Iyagamu tuna-tunai, nabaja sangadia iya monro maccio. Iyaga maladda mubacci, na iya baja sangadia makka kilo kiburue. Ini mohon maaf. Makanya engka tu saba'na de namate bawang tau, engka saba' namate tauwe. Dan yang ketiga, Bapak Ibu, dappina terakhir, almarhum tidak mungkin langsung meninggal dunia tanpa yang namanya, Bapak Ibu sekalian, sakaratul maut. Madat tu tauwe. Age sa madat, tanniro makkada malasa madodong. Namo sea watakkalewe pakusiliwa-liwa paringarangi, iyanatu proses madat. Madat tauwe. Degaga to langsung mate tanpa melalui madat. Iyanatu ampai ko engka bali bola madat, datangki membantu, Pak. Engka tu biasa, mapi kena sipulu-pulu taro kena, madeng gare anu, laonaki baliwi. Cuman ini mohon maaf yang pernah diajarkan kami di pesantren dulu, pesantren Patobong. Akkeda gurutta biasa pesantren Patobong, guru kami, kalau mau lihat orang to madan, anak, minimal dua dulu, perhatikan. Perhatikan pakaian dan badanmu, dan yang kedua, bawa maneng kanja'ni ro to madangnge nappa mucarita keluargana. Itu perhatikan badan dan bajuta. Kalau mita to madan. Kalau bussu bajuta dan badanta, pakai kewangian seadanya. Apa engka tu tau pa makabbo bajunna, makabbo takkalena. Lattu tommadang, yasena tommadang de napanyamannanna. Makkeda tommadang, iya matu buno kaya sekoe. Natannia lagi to, namu to magala pacau to, tania lagi tommadang. Itu pakai wangian, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, bawa semua sifat bagusnya, Pak. Sifat kanjana tommadang. Nah, ya kulattu ki koro, na makkalalleng modele'na, apa si ampai sibawa sipakanja'na. Aja ji musi obbi-obbi, woi, tolong mitai. Kada madeng jago. Nakkadani anu, tolong mitai, sessa ni tua. Sessa no. Bawa si garigi, bawa jisinna. Aja na mulai mita to madeng samu tu. Iya, Pak. Lattuna koro kada, maka, ita ni ajena. Tuli mattokka tu, tuli mattokka. Kada magi de pada, ya, alena, magaribi nasu, mepi subuh nalisu. Pajokka ladda, aja na, Pak. Apa iya tu to madeng, Pak, pada to mabo. Biasa ki mita to mabo, Bu. To, silalona pabbela baru bangkona, mabo, millo pemeng. To siliwalio paringerranna. Biasa ki mita tu nawaju oto melo Makassar, sakarupa tu napau. Weh, matena, matena. Weh, panona supiri. Nakkeda supir, engka mo sappomu ko baru kena degaga. Mengaku, mengaku. To mabo. Sakarupa napau. Ampai aku to mabo, pakengai. Akko adi tu tommadangnge. Jadi kumadengi tauwe, Pak, pakengai melalui daccolina bici. Iya mita ya, aja ye. No mana si matan. Tahu aku semua pimangi. Masalah makanja idoko. Dia lagi ya soto. Itu ko millau ko maling, alhamdulillah. Ya, kan, ulu tau, ulu tau. Contoh, contoh. Ayo, contoh, pangkasi biasa gora kada, passampo bosara itu. Bici. Aja kada la, sissa patui la. Pada ku pageli. Iya tu tommadangnge, Pak. Andai ka magale gora, na janna janna gora maneng itu tauwe kada, eweka kasi, eweka. Eweka la ilaha illallah. Itu tommadang pasiliwang-liwang tu paringerranna, janna janna tuli Puang Allah Taala tuli paringkalingangi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nakkeda la ilaha illallah. Soro na kuburanna poero. Iyami ku kade aling awai madakkai. Pinungi, kuburang pinung. Ulangi si apa terakhir, ada-ada na wae. Magi na tuli madakka tommadangnge. Apa ipallalakki tu matu. Ipallalakki pitakki kedo-kedota. Engka kedo-kedo mi kue. Iya ko mabbangi tauwe, nappa ko mappangewang. Engka kedo-kedo mi kue. Mangajinna ri doe, bu, de gaga. Sakkarupa to, mupigau lala mulai sirempa-rempa maga. Engka kedo-kedo. Engka kedo-kedo mi kue. Tuli loko mattasbih. Engka kedo-kedo mi. Tuli loko mappaskase. Engka kedo-kedo mi. Pabberjama. Maka engka tu matu pabberjama, Pak, alluppa-luppa wattunna madang. Aja si mupai makkeda la pabberjama ro. Luppa-luppa japa matena. Iya ku engka pabberjama na luppa-luppa wattunna madang, paui lo kanjana. Oh, luppa-luppa i pabberjamae. Kenapa na luppa-luppa? Ipitangi suruga roa. Malluppa-luppa mario melo ladde luppa tama suruga. Tapi engka tau de nakkeda sempajang, Ustaz, kanja pa matena, de nakedo-kedo, matanna jurra, kaka jurra matanna paselangi. Ipitangi naraka, puselangi. Kada bondon ro, laba. Petu puselang tu jurra matae. Cocok, Bu. Liwa lassina pammotor, engka nana malleto tappa. Anana tue, jurra tu matae. Silalota pole massempajang subuh, nappaki memang tinro-tinro, Bu, tappa engka ganrung pittuta. Assalamualaikum. Jurra tu matanna beneta, itau pa. Liwa pa jurrana matanna lakketta, iko sa, tana to passingamu. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Jadi ku passempajang na maladda kedona, Pak, aja sing pasikanne jana, pasikanna ni passempajanna. Oh, luppa-luppai, waddi jaji meni luppa tama suruga. Akkuaro jadi bici, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, Pak Bu, degaga bicikangngi tau madangnge kecuali asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa engka to tu mappamada patannia Puang Allah Ta'ala nasappa, ambo, anre pale sertifikat e. Coba ibu-ibu dulu, ibu-ibu di bawah rumah, ibu-ibu di bawah tenda, bapak-bapak diam, ikuti kamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah, la illallah. Itu manyameng atitta, Bu, di? Manyameng perasatta, Bu? Manyameng? Alhamdulillah. Bapak-bapak, ye ko engka beneta koe tanre memang. Ya matu ku baja sangadi tappa maccai mannoko-noko timunna, jillo timunna beneta pa. Long. Pokokna pi bangku macai, iya makna pokokna anu. Long. Kita tambah cek na Ustaz, palasipi mo. La ilaha illallah. Nakkeda manyameng. Itu dibisikkan, la ilaha. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, kalau dibisikkan telinga orang Tommadang, perhatikan mulutnya. Jangan fokus di telinganya, de mita timunna. De'ga nulle malampe na tu di malampe kuda colinna. Kalau tidak bisa panjang, nggak usah dikasih panjang, Pak. Cukup Allah, Allah. Makanya lebih bagus memang itu kalau kita selalu bawa tasbih, Pak. Saya suka itu kalau orang pegang tasbih itu yakin dan pasti itu di Puang Allah Ta'ala itu tetap. Yakin dan pasti kan ini banyak nih tasbih, Pak. Ada dari umrah bau ke tasbih digital, Pak. Yang kayak cincin itu. Oh, nappa napake. Dua kanan, dua kiri. Makko metto massikkiri. Ini Bapak Ibu sekalian, itu lebih bagus, Pak. Lebih baik magaya ki lao ri anu kanja'na Puang Allah Ta'ala daripada tuli me masiriki anu deceng, Bapak Ibu sekalian. Na deceng ero, tania gaya-gaya ero. Itu tasbih mengingat kepada Allah, ipalisu alai paringerrang alai Puang Allah Ta'ala. Iya tu kuto massikkiri, engka mi ingerrang, engka mi hancurkan, itu tujuannya. Misalnya passiri ati-ati, pecoi. Iya ku makereng-kereng otakta, makereng-kereng akkalatta, tuli me mappikkiri salah, pecokangi sikkiri. Pecokangi. Iya ku majatimuki, pecokangi sikkiri lilata. Apalagi ku to passiri atiang, pecoi. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Loppo tonga potona bali bolaku, Puang. Astagfirullah, astagfirullah. Ganrusu memang nih. Kita gare, Pak, walaupun sering saya sampaikan ini, bahkan di tasbih Pak biasa sampaikan. Walaupun saya mohon maaf Ustadz Junedi dan Pak Ketua yang hadir, beserta jajaran tasbih yang hadir, sudah beberapa kali pasti dihubungi Ustadz Junedi, Pak, tuli bersama gitu, berlaku dari Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita mohon maaf. Saya sampaikan. Contoh buah. Iyaro lakketta, makelei, maelei, pagi-pagi melo lo jama-jamanna. Lari ninno. Engka mopi ase bola idi. Nasappai gonci motoro'na, lanynyai. Nagoraiki tu biasa lakketta, Budi. "Oh, Bu, de mita gonci motoro'ku." Apa jawabatta, Bu? Engka tu ibu-ibu napalecelleng ulunna, "Anrau mupalenna." Yakin pa tattambai kere-kerena lakkemu. Apa naseng lakkemu? "Nok mai, nok mai, nok mai. Pano tu bepai, pano tu bepai, pano." Anoni, Pak. Nakkeda bene, lakkena, benena, "Aga ji muala macce mele, Pak?" Kadi koko tu. De ku kutaneki, Pak, benne kussen ro kupalenna. Apa nala kutaneki lakketta ku nussen ro napalenna? Salah jawabanku, Ustaz, de na salah, kurang tepat. De mitta gonci moto, anro mupalenna, Pak. Apa je nala kutaneko lakkemu ku nussen ro napalenna? Jadi aga pole jawabanna? Podangi lakketta, Pak. Ingerang-ngerang gare gonci motoro ta, anro tapalenna. Mapani paringerrangi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingerrangi. Akko toni tu tommadanna. Pura maneng tappu asanna Puang Allah Ta'ala wettunna magala. Tapi ri wettu madanna siliwa-liwa paringerranna, ampe me iparingerrangi attappu asanna Puang Allah Ta'ala. Maka bisikan setelah dibisik, yang paling terakhir diantar mi ke kuburan, Bapak Ibu. Fa in kana salihan qala qaddimuni. Yaku yantarani to kanja'e de tu napaja gora. Yaku to makanja mi yantar ki buru, Pak. Tuli gora, siap, pasiang, pasiang, pasiang. Iya mi ko to de na makanja badanna mi yantar ki buru. Janna na aja na lattu, Bapak Ibu sekalian, nda janna janna lattu. Ite garea, ya ku engka pasompa, na me mujempu ko Pare-Pare, ha? Mujempu Pare-Pare. De'pa na makanja sandarna kappalai, engkaleni tu tuli maddada ko yase. Matarru maddada, mape na matarru maddada, pa mega ole-ole nalli. Tomusi bang, tomusi bang. Naka bali bolae, rojo. Kadang kamu mega. Tapi ye ko engka pasompa na degaga ole-ole nabawa, Pak, janna na tuli lanya. Anro ko je pale kadang kana yawa. Kemami je pe tuli lanya, kada iko Pak, mbai bali bolae. Kada bapa memang i, kada degaga ole-ole kualli. Na bali bola le paling launna itu. Akko toni tu idi. Iya ku passempajammo, na me mate, de na mitau. Apa nalami tau passempajang name mate nangka duppai? Iya mi kude nangka tu massempajang pa nameki mate, tattaki mi tau. Aga me duppaiki? Makkukue de mepa mupi, de mepa pamitai. Iya makkukue wenni pa de mepa pamitai. Apa de pa to mada. Tapi baja sangadikku madaki fitang maneng pa iballaka maneng sininna kedo-kedota. Dan yakinlah pasti Bapak Ibu sekalian, Allah akan memperlihatkan segala apa yang kita lakukan di dunia ini. Jadi makkaresoki to mettama surga, to makkaresoe mesti ipaduppangi ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Maka pada malam ini Allah belum memperlihatkan, tapi yakin dan pasti napitaki matu Puang Allah Ta'ala. Maka sebagai kesimpulan Bapak Ibu, ya kuangka bali bola, neki silessuretta de'pa kasi nassempajang, de'pa nassempajang. Dan malam ini Allah turunkan hidayah, tappa massempajangni. Alhamdulillah, engka toni coro-coro lo mabberjama ku masigi. Jadi ko engka tau pada nangka nalo masigi mabberjama, tappa lo mabberjama, iyaro idi pabberjama mette aja si musibi-cibisi. Maka to tukar mapero, mapero, mapai. Apa ya sama mapero, masigi mu memang ga. Engka to tu kada, "Hei, lo si masigi e, pamesi lo umrah." Aja napa, aja na musibici-bici. Anapa iya tu kuburi baru, nampa sibici-biciki, namo tanna le nampa sibici, tatta tu tersinggung. Iyaro pa, khusus te ibu-ibu, ya ko engka lakketta de'pa nassempajang, Bu. Engka. Massempajang mu lakketta, Bu, di? Alhamdulillah. Wasengngi engka pendek gara limanna. Mudah-mudahan, Bu, motoni lakketta massempajang, motoni ku subuh lakketta massempajang, atau dari antara saudara-saudara kita, motoni massempajang. Jadi, ko engka lakke de nangka nassempajang, tappa motoni majjenne, aja bani tamite, Bu, aja si mellei. Mangga tu ibu-ibu nappi coro-coro lakkena me majjenne tappa nele ca, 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 ca. Ah, mani penrang. Assempajani jagona. Nale sungkona dempare meno pajai di Bapak Ibu sekalian. Kalau ada suamita, Bu, suamita, kalau pergi sholat Jumat, biasa-biasa saja. Iya mo bajuna napake mallelu, ko pangka-pangkai panrung-panrungnge, iya moto napake lo majjuma. Tapi karena punya kesadaran, tappa nalani baju andalanna, allo toi penrang kota malli surubang pada iya, tappa lo majjuma nappakkoi surubanna. Alhamdulillah, engkana tu perubahan lakketta. Aja si mugorai, kercah, lawani pakkatau bae. Paja tu paja, taddempara suruban paja. Ini mohon maaf, ini surban, Pak, seperti ini bukan hanya ustadz yang pakai. Kita juga bapak-bapak ku meloki lao. Turona, Pak. Apa ya ku makkuaki lo majjuma, yakin pasti de to le pamaccarita tu. De to le pamaccarita. Rapa songkoe. Makanja pakeangnge. Na tolo majjuma, yakin pasti de to le pamaccarita, tarappa kita majjuma. Maka itu salah satu yang mempengaruhi Bapak Ibu sekalian belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Bapak Ibu, pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbari atitta, yakin dan pasti, allioloni lakketta, tajekki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Saya mohon maaf nah, karena istrinya almarhum de ku campuriki, tapi saya hanya mengingatkan sebagai pendakwa malam ini. Pamalolo mopi, saya mohon maaf. Baja sangadie. Engkaga dalle tamangolo, tapadi. Ya. Engkaga dalle tamangolo baja sangadie. Aja lalo kasi, idi mi napoji, de napoji ro nang kasi anakna almarhum. Saya mohon maaf nah. Baja sangadie. Engkaga dalle tamangolo, aja lalo na, aja lalo kasi. Maladda tapoji, iyaro dalle mangolota, tapi mallupai kasi anakna almarhum. Apa andeka wedding lisu cinampa lakketta ciddi napodakki tu. Aga napodakki lakketta, taddampangika kasi maraja, taddampangika maraja. Engka tu suruga mallino kutarokki, engka tu dalle mallino kutarokki. Iyanaritu anakta dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun anakta tidak tahu apa-apa, depa nusse kada lo tega kasi bapana dan sebagainya. Tapi ya Allah, mudah-mudahan anaknya almarhum alena pitangi deceng sininna keluargana, Bapak Ibu sekalian. Mari kita berdoa, Bapak Ibu. Kita doakan almarhum, Bapak Ibu sekalian, Bapak Abdul Rauf. Mudah-mudahan Bapak Abdul Rauf ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, seperti dalam doaku yang biasanya, Bapak Ibu sekalian, dalam doaku nanti kita tetap doakan kedua orang tuata masing-masing, baik yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Mattingka-tingka sogiratta, aja lalo kasi mallupai dui pajajiatta. Iyatu yasengnge indo, bennengnge wedding irengnge menre tana Makka nai pattawafani gullinna Ka'bae. Madara-dara lakkata, de'pa nasebandi tokka-tokka ajeta wettu tana tampu indo. Biasa ki dengar kata-kata seperti ini, Pak Budi. Satu orang ibu melahirkan 10 orang anak dan mampu membesarkan 10 orang anak. Tapi 10 orang anak belum tentu, Pak, ada yang mau ambil satu orang ibu narawat baik-baik. Tadappaika, iyatu ku tomatoa, Pak. Tomatoa irawa, cidi mani tajang tu. Amatenganna mani. Iya ku tomatoa ijampangi, tomatoa irawa, cidi mani tajang, amatenganna mani. Apa idi wattutta narawa indo dua, Pak. Malampe sunge'mu, Nak, namumita deceng. Nah, terkadang ada orang di antara kita, Pak, maladde napakaraja tolengnge, napakasuasu indo'na, sekkarupa me napodangngi indo'na. Na de muabbene, Pak, de muallakke, de muruntu sogi, de muruntu warampara, de muruntu jabatan kutanni nasaba kedua orang tuata. Maka saya harap Bapak Ibu, mari kita bersama-sama pada malam ini juga kembali mendoakan kedua orang tuata. Mudah-mudahan nantinya Bapak Ibu sekalian kita berkumpul dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah. Ibu-ibu majelis taklim yang hadir, mari kita sama-sama, Bu, beristighfar dulu sebelum kita berdoa. Ajaga mai, engkata marengkalinga ceramah rona mapeddi nyawata, makkere-kere nyawata, engkata micawa-cawa rona sehingga kita lalai dan lupa kepada Allah. Maka kita kembalikan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Kita bertasbih dulu, Bu. Kita bertasbih kepada Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ruh almarhum Abdul Rauf. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae ri lalenna iye wennie, Puang, engkani sininna keluargana almarhum Abdul Rauf, e Puang, makkeduai limanna, engkani kasi bene toripojinna, bali reso toripojinna makkeduai limanna, millo doangengngi bali resona. Ya Allah, tempatkan di sisimu, tempatkan dalam surgamu, tapalappi-lappingi appalanna almarhum e Puang, namaloakki buruna, Namasiakki buruna, namaloakki buruna, namasiakki buruna. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, ri lalenna iye wennie, Puang, engkana kasi keluargana almarhum makkedua limanna. Taddempangi kasi maraja sininna atassalada almarhum, ya Allah. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbare atitta, tapasabbare atitta, liwa tu leddana tapoji lakketta, tapi liwa paleddana mappoji punnana, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Oh, sininna pangamureanna kasi almarhum. Aja takita-kitai kasi anakna almarhum. Aja kasi takita-kitai anakna almarhum. Iye kasi anakna almarhum, de'pa nisse binturu kasi lo tege kasi bapakna. Tapi malam ini, Bapak Ibu, engkata millau doangi anakna almarhum. Mudah-mudahan anakna almarhum alena pitangi sininna decenna Puang Allahu Ta'ala. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Taddempangi ka maraja pabua. Ri lalenna iye wennie engka kuparingerrangi ki ri dua pajajiatta. Iya ko engka mopi indo'ta tuo, Bu, namatoani kasi indo. Aja lalo mujillo-jillo kasi ulunna. Aja lalo nasekkarupa kasi mupodangi indo. Aja lalo kasi mugarra-garra indo. De'garo namassi nyawata mugarra-garra indo, lala-lala matanna, maddunnu-dunnu kasi wae matanna. Maka nangka indo makkedua limanna, "Oh Puang, alani nyawaku masiga, Puang. Iyami kujajiang wija-wija supaya engka kasi mala kasara. Tapi wija-wijakku sendiri sekkarupa kasi napodangka, Puang." De'garo tapikkiriki wattutta najajiang indo. Ipatabbollo-bollo kasi darana indo. Bahkan engka indo wattutta najajiang agora, "Oh Puang, iya pale ku engka nyawa me muala iya essoe, ala nyawaku Puang, pasalame anakku kasi, pasalame anakku." Makkoto tu ritalla ambo bapa pabu. Iyanatu orowane nasau sunge nasapparekki dalle. Nasalai bola ambo kasi, liwa cakkena ambo saliwa bola. Liwa kasi pallana ambo saliwa bola sappa dalle. Maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla hewan mata. Bahkan engka ambo kasi rela ipakasiri ri tengngana to egae, ipakasiri ri tengngana jama-jamanna. Tapi nasapu kasi arona ambo, tarona napakasiri tauwe, Puang. Yang penting runtuka dalle nakupatuo kasi sininna anakku. Tapi mage pale engka anana kasi, ilejja-lejjani sirina ambo'na, de'pa nale sara. Ilejja-lejjani kasi sirina ambo'na kasi, de' kasi nale sara ambo'na. Jadi mohon maaf Bapak Ibu, mudah-mudahan kedua orang tuata yang telah lama meninggal dunia menunggu kita di pintu surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.